На колу мочала, начиная сначала. Сколько можно Хомейни убивать? Религиозный курс государства сменить я ца йоху. Они просто по-другому не могут. Жалко, что там, не знаю, найдётся сотни тысяч фанатиков, которые будут этому мешать. Ещё, правда, я не уверен, правда, что я оццул бу даже. В последнее время, видимо, что-то идеология Ӏуьрг даьлла церан. Цигахь волчун бен хуур дац, что там за положение, к сожалению. Мы можем только гадать. Мы можем приблизительно сопоставить вайгахь долу хьал, цаьргахь дерриге. Нет, я имею в виду по поводу потенциала ихнего на изменение. ХӀинца и стражи исламской революции, уьш, церан поклонникаш, церан семьяш, церан поддержанташ, ну сколько их? Мы этого не знаем. Да, понятно, что подавляющее большинство этого хочет изменений, но мел бу церан уьш цига, способны ли вот этот, пусть их 1%, это уже достаточно будет, чтобы удерживать эту страну в таком. И возьми госчиновников, всех, кто завязан на этом управлении. Они не только управление у них сохранилось, они пролив Ормузский перекрывают. То есть вот эти бомбёжки, это просто булавочные уколы. 50 самолёт царна, хӀокхул йоккха 90 миллионов стаг волуш странан хӀун дийр ду? Это же нереально, ничего, это ни о чём. Вон Путин на Украину кинул 57 тысяч шахедов и 6 тысяч ракет, по-моему. То есть вот и то Украина в два раза меньше и вполне себе живёт, существует. А тут тебя 50 самолётов побомбили. И то издалека, там, километров 100 генар хьакхуьйсуш, и жасми, бомбаш яц, 200-500 километров генар хьакхуьйсуш. И всё. И это ж можно считать, что они эту страну что-то ей сильно навредили? Это, ну, вообще, это wishful thinking. Это она способна долго-долго держаться, очень долго, гораздо дольше, чем Ирак, чем вот этот, остальные, Сирия. Огромная страна, мы экономический потенциал уж. Вот в этих скальных шахтах дӀалийчина ма яцара ракеташ, массо хӀумаш, они 40 лет готовились к этой войне. 40 лет. Как финны готовились 20 лет к войне с Советским Союзом. И Сталин не обманул их ожидания и напал на сильно подготовившихся этих финнов. И санна хӀорш а бу 40 лет готовиться. Царна наземная операция ца йоху. Только уж вовшах ца латахь. Вот вовшах летий уж, вот эти сторонники светского против. Но уж вовшах латийта вукхарна герз дала деза, цхьа прокси кхолла деза, цхьа агенташ заслать бан беза, цхьа болх хила беза цига предварительно бина. И суна пока я не знаю, бина гуш буй цигахь цхьа. Тоже этого нету. То есть это Трамп сейчас ищет способ сказать, что он вот всё победил, короче, и теперь как бы по новой соцвойн, короче. Цу тӀе доьдуш ду кхара суна хьагуш ду. Наземная операция цо йийр яц. Иза масийтта триллион доьхуш ма ю. Иракская наземная операция обошлась только США в 3 триллиона. Я же не говорю про остальных, которые вот европейцы, которые принимали участие, англичан, там, французов, цара шайн триллион чу ма кхоьссина тоже. А Иран, который 90 миллионов, который Саддам Хусейн, это просто детский сад по сравнению с Ираном. Цига наземная операция мел ахча деза. Сами подумайте. Тут Америка осталась одна. То есть сама должна эту операцию свою сделать. Это нереально, просто реально, да. Единственная надежда, что и Хомейни боьхам дӀаяьккхина, хӀинца, может, там люди как-то там разберутся между собой, но тоже вукхарна герз ма дезий. Къакъалхьан герз тӀетоьхча, любая толпа разбегается. Ни о чём. Ну, хотя бы и боьхам, и боьхам. Иза 90 лет дарий цунна, мел хан яра цунна? Кто знает, если кто знает. Так, сейчас он 39-го года был, вот здесь. Он скоро сам помер бы, вообще говоря, а так он каким-то мучеником американцев помер. Иштта вала везаш вара, он одной ногой в могиле. 90-летнего старика прихлопнуть. Тоже достижение. В любом случае, вайна дика хир дара Иран метта а. Нормальный пачхьалкх цунах демократический хилча. Это все хотели бы, но случится ли это? Вот это недостаточно это всего. Цара зачисткаш чӀогӀа ма йиний шайн внутри. Дуьхьал болу нах дукха хӀаллакбина цара. Дукхахберш бевдда за границей бу. Ара мила вер ву цигахь? Тоже вопрос такой. Цаьргахь и герз хӀума хир яц, Ӏа ма-аллара. Вопрос дукха ду цигахь. Гражданский тӀом хилла, перевернуть йой цара ситуацию, тогда да, а так, Ӏа ма-аллара, иштта ракеташ хӀумаш еттарх. Как слонов дробина санна ма ю иза. Всё равно шайн цхьа идеология йолуш пачхьалкх ма ю иза. И там, по-моему, на одном Хаменеи не так это сильно было завязано, да, он был как бы бессменный руководитель там с 81-го года, что ли. Но незаменимых людей не бывает олуш ду кху система. Карор бу царна хӀитта нах. Чисто и протестующие буй цара байъина. Вот церан дог Ӏийбар ду и, что они, что его кокнули, так бы небольшая расплата. Вот и некоторые руководители его кокнули, что и цу хӀуманна, короче, положительный момент ю цига, но изменения шли, вот, это немаловероятно. Опять сейчас всё, короче, обратно на те же рельсы встанет. Цара и внутренняя шайн оппозиция яц, царна вообще кхин чӀогӀа жёстко хир бу аьлла хета суна, иштта дӀадода гӀуллакх. Да, под видом войны, да, под видом войны, да, внешнего врага, санкции. То есть кхин чӀогӀа бахьана ду-кх Ӏедале, короче, гайки закручивать. Вон нас там враги ждут, поджидают, бохуш, короче, военное положение, это бохуш. Иштта цу тӀе деана ду-кх, вообще говоря. Война с этим Ираком и привела, как в конечном итоге, ко всему этому радикализму. Стоит не забывать, что внутренняя пропаганда хила ма ю церан, хазна санна чӀогӀа. Ша долу дуьне вайн дуьхьал даьлла ду, хӀара керста нах бохуш, шайн цхьа кхиош нах. Кхин хӀума ца гуш, бакъал ца молланаш цара дуьйцучух тешаш болуш дуккха нах хир ма буй церан, простой народ. Бешара нах дукха хир ма бац иза всё равно. Да, это как бы в копилку пропаганды болх беш ю, кхин цхьа любой цара бомба тоьхна, мирный нах байча, хӀокху хьовсийша цара вай нах бойуш бохуш. Или вукхара цхьа Масаду теракт йича, хьовсийша цара вай нах бойуш бохуш. Иштта цхьа пропагандистский и топливо ю кхин, на колет народ и внешнего врага играть. Внешнего врага. Путине, например, придумывать ван везаш хуьлу цунна, самому взрывать дан дезаш хуьлу цунна нах. А тут тебе это без всякого этого тебе дают возможность внешнего врага играть пропагандистская. То есть тебе не нужно самому взрывать, врать. То есть у тебя есть уже как бы прецеденты для этого. Цу хӀума, цундела чӀагӀйелла ю и власть, она действительно там сильная, короче. Ну, дика-м хир дара и свалить тична. Тут никто не спорит. Это было бы очень хорошо. Но будет ли это, вот в чём проблема. Будем надеяться. Ну, религиозный фактор, и алле, цо ма чӀогӀа мозгаш дахьа цу нех. Это просто кошмар. Оцунна гонда и кхолладелла долу Ӏедал хӀума, это вообще логика хӀума дӀа а йоккхий, страшно, страшный вирус. Чистое зло, ёпта, как коммунисты, хуже коммунистов, если честно. Коммунисты логикой пользуются, а эти сказками и мифами тебя убивают. За сказки и мифы убивают тебя. Ас тахана дара массанна чукхоьттина видео, Яндарбиев ву, университете веана. Перед выборами в 97-м году, по-моему, в январе, тӀаккха шен и цхьацца, ну, пропаганда туда-сюда, шен предвыборный и хабарш дуьйцуш ву. Ю хьала а гӀаьттина, цу чохь цхьа хьехархо волчу тера дара университетера, цхьа чӀогӀа хаза хаттар дина цо цуьнга. Вай нохчийн хӀуманаш тӀехь дӀадаха дезаш ду вай, вай нохчийн хӀуманаш хьала а айина, и кхидолу хӀуманаш дӀа а теттина, хӀинца тахана йолу вай дуьйцуш дерг ду, чӀогӀа хаза вистхилар и цига, чӀогӀа хаза хаттар дира. Вай муьлха модель хьаоьцур ю? ХӀинца основа нохчийн хила беза вай, и пачхьалкх хуьлуш. ТӀаккха кхидӀа уже или европейская модель, или исламская, туда-сюда, или папуасская боху, шайн хӀораммо шайна луъург деш хир ду вай, муха хир ду аьлла шега хаттар дича. Ткъа чӀогӀа дика хаттар дара иза. Вай, Яндарбиев ничего умного не смог ответить. Вай Далла бусулба кхоьллина дуй, туда-сюда, и пал бийцина, и получил свои там 10% в итоге на выборах. Значит, иза ворхӀ миллион оцунка. Чу вис форум чу кхоьссина. Население Ирана Ӏарбо бой. Одно население это персы, потом азербайджанцы, тюркоязычные, потом Знание хеташ ву. Знание хеташ вац. Хеташ ю. Знание хеташ вац, но хеташ ву. ДӀадуьйцург ца хезна ма цунна, дӀа ца кхочуш тера ду. Хуй, фламингом ца тоьххат я рядом. Или хуй, Нептун. По-моему, Россия, там, дуьйна дӀаалар ю аьлла, цхьа хӀума дара, цигара сервераш, видать, они перекрыли, что-то там происходит в сети. Там галераш, что это конкретно. Тесла, оцу Дубае, хьай, цига, оцу Ӏарбо пачхьалкхашка ма паника яьккхина цара. Просто кошмар цара цигахь динарг. Да, непривычный, зажравшиеся ма буй уьш, там чё, они бегали там, вот как эти, не знаю, как куры бегали туда-сюда. Нахаш йохуш. ДӀаели моьтту суна, Дубай цигахь йолу экономический положение. Да, всё уже. Уже нестабильная зона, аьлла, цхьа ахча дахьаш вогӀур ма вац, они же чисто на инвестициях, в безналоговом рае живут. И вообще, я тебе скажу, хьо цхьана высоткаш чохь вуй, эцу хенахь бомбаш тухуш, это такой страшный этот бывает. Именно хьо цхьана латта тӀехь волуш, на земле волуш, или, я не знаю, юьртахь волуш, это ещё не так, короче. Это давит тебе на психику. Но именно хьо цхьана лакха где-то в бетонных блоках на высоте 30, 40, а там есть и этот Бурдж Дубай, хьо вуй, и в этот момент таш, Аьлла хьуна и бомба тухи оцу цхьана ближайшие эти высотки тӀе. Тебе кажется, что всё летит в тебя, и что всё это сейчас как карточный домик рассыпется. Мел чӀогӀа психологический цхьа мандраж йойту хаьа, иштта моменташ. Хаьа суна, высотки чохь цхьа йина гӀала Ӏаш волуш, нискора кӀелла 6 марта тӀом болабелла, аьлла, там. Исс сахьтехь бара и тӀом боьдуш, дӀа ца боьрзуш. Аьлла, Делахь яра ситуация чӀогӀа. И чохь волушехь хаьа суна вовшах. Мы можем представить это, Бас? Вот люди, наверное, кто не знает, да, не знаю, какие-нибудь американцы, я не знаю, японцы, сейчас старые говорят, не могут это представить. А вот мы понимаем, что там, это вообще шок, коррекция. Ну, там все бегают туда-сюда. Испытание от Аллаха бохург ду-кх цара. Ну, смертью мученика велла-кх, не в постели, а смертью мученика велла, а гуттар чӀогӀа хьалаайъа ву хӀинца. Как этот, ну, его, Хусейн санна, святой потомок Мухаммеда. А он же назвал себя потомком Мухаммеда. Ну, и вообще, чӀогӀа айвийр ву цара. Ну, да, и цундела, я даже думаю, он там сидел, зная, рискуя этим. Время очень интересное, скучать не приходится, короче. Насыщенно. Ой, да. Санчо, тхоьца декъахь, хӀун ду те? Оха ву са ца гаттеш. Тхо Ӏийр ма дара дуккха хаза. Валлахь, вай дуьнен чу девлча хенахь дуьйна самаван Ӏаш ду-кх вай. Со хаал хилчахь Афганистан яра. Йо, Афганистан йолуш. Йо, и пропаганда, и ядерный бомбаш юьйцуш, и сегодня столько-то килотонн, завтра столько-то килотонн испытана бомба бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш. Ша ду адам Ӏададина латтош, совет Ӏедалоца новостях хӀора дийнахь болу санна йийцуш. Йо, ма дика ду иштта, вай Советский Союзехь Ӏаш долуш, кхузахь цкъа тӀом бер бац бохуш, Ӏаш а баба, вай чохь тӀом бер ву. Дуьне хьерадаьлла ду. Золкин боху вац, Тесла, цо яьккхина, подряд кхоъ кино ю цо яьккхина. ТӀаьххьарниг яра хьастагӀа, селхана яра, Сомар чукхоьссина, цуьнга ладоьгӀуш шайна яра. Дудаев хьехош ю, вай республика. Вай республика юьйцуш. Я цхьа мо, времени нет, хьажа цуьнга дийцахь хьан хила. Да, ну, кратко, цо первую, вторую часть цо хьажа вац, третья часть яра, вай цӀахь хила долу хьал чӀогӀа дика хьадийцара цо. Шайн республика кхоьллина Ӏаш бара, тӀаккха гӀазкхаша лелийна болу болх, юха Дудаевс аьлларг, Крым хьайоккхур ю, кхидерг, кхидерг аьлла, юха Украине придётся схлестнуться с Россией бохуш, уьш дуьйцуш, цу хенахь цхьаммо гӀо а ца дира царна бохуш. Уьш цхьа дика яьккхина видео яра, я до конца не дослушал ещё, хан ца хилар сан. Ну, хорошо, дика яьккхина ю, ладогӀа мегар долуш ю, ладогӀа деза массара, суна чӀогӀа дика хетира иза. ЧӀогӀа дика яьккхина яра. Рекомендую всем послушать. Тесла, шайна йина йолчу атакан иза тоххара хьалха айдина цу накъостна, цхьа до ца дира вай нах. ХӀинца и оцу даван юкъ холуш цхьа очередной цхьа булак вейш ву те шен, иза цхьа бедуин вейш ву те лело, иш боцуш гӀуллакх хуьлуш дац церан. Муса, Тосо, берш занят бу, берш дӀалаьцна уже. Акхарна цхьа ассистент лело везаш ма вуй. Цхьаъ хӀуъ дийцина, цхьаъ дийца дезаш ма ду цара, хаза мерза дийцина. Цхьа Курочкин хӀинца аравер ву. Исторически чӀогӀа нийса дуьйцуш вара и Золкин шен программехь, и оппозици кхоллар, и гӀазкхий чубахка лелийна долу и маневраш, хӀуманаш чӀогӀа дика яьккхина яра, вайгахьа узуш. Вай, цунга ладугӀуш вара со, ЧДП йеча параллельно ладугӀуш вара со. ХӀара ша шийх, хӀара цхьа гӀаги ма чӀогӀа меттах ваьлча санна дуьйцуш ву хӀара. Ша тешаш дуьйцуш мукъа вуй те хӀара бохуш, юьхь тӀехь наблюдение еш вара со. Юха 1 миллион бай воцу нохчий дуьхьал а ваьлла, толам баьккхира бохуш, иза иштта орччара дӀа а хӀиттина, оццул йоккха пачхьалкхан бохуш, и цхьа чӀогӀа дика передача яра. Ша деган дага ца догӀу суна. Реабилитировался, короче. Украинчий дух поднимать деш ву хӀинца. ТӀетаӀо езаш ма ю цара, тӀетаӀо еза, ле хӀокхара тӀетаӀийча дуьхьал соус хьажийна держаться дан деза. Дух поднимать де тӀехь ду. ТӀаьхьа-м дац далахь тӀе дика дӀадаьлла долчу хӀуманехь тӀехь ду. Цигахь дукха йолу посыл: «Европейцы ещё не проснулись», олура цо. Они так, иштта яра кхуза дукхахниг. Хьармат воккхачохь цхьаьнга хаттар, цхьа ислам дуьхьал долуш дуьйцуш долчун черах хилла хӀара ву-кх и цхьа. Географист вара, вара цхьа вазвина. Гуьржи ву боху, ша Гуьржий махкара ву. Ас хьуна хӀун там боцуш ду, хьуна хӀун новкъа хуьлу ислам? Ахьа хӀунда дуьйцу иштта ислам аьлла цуьнга хаттар дича. Шайна дика урон ма яхна цара, шай чохь хӀораш, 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 хӀораш ма бу ас исламо чӀогӀа чов йина. ТӀаккха шай чохь Ӏаш болу хӀинца бас бийча, шай къинаш, къинаш, къинаш буьйцу, шай чуьрнаш буьйцу. Иштта ду, иштта дийцар дуьйцуш, ну, делахь шаьш бусулба бац, уьш бага иштта. Укхо буьйцурш санна бага бина бац уьш делахь. Муха кхеттахь, кхетте. Ах цо и дуьйцуш, и дийцар, хӀинца ахьа ма-аллара, европейцаш болу и поле бӀаьрг хӀоьттина яра суна. ХӀинца и дуьйцуш волу и муьлхачу позици хӀоттавина, цунна муьлха позицера цунга ладугӀуш, йолчу и товш хир вара аьлча. ХӀинца поляк аьлча, Польша дӀахӀотта а вина, поляко и дуьйцуш хилча. ХӀинца окху Россияс оцу атта хьайогӀуш ма ю хӀара Украина, цхьаммо гӀо ца деш лартӀахь. ТӀаккха иштта къахета суна, хӀара бахьана ду-кх суна Россия ца езар бохург санна. Иштта сурт хӀоьттинера суна. Шайна тӀекхаччалц Ӏад Ӏаш, Ӏад Ӏа полякаш, къинаш, къинаш, там хаам хаьа хьуна царна шайна. И Россия чуьра и характер, и шайна тӀекхачахь, шайна и кхочур дуй. Украина дӀаяьллачул тӀаьхьа ца Ӏаш шеко йоцуш, полякаш шина чу ца гӀерташ Ӏийр бац. Лулахь мел болчарна чу гӀертар бу. Орам тасош, тасош, и тешнабехкаш беш шаьш ма-барра, и ямарт лелаш. И дӀа а гӀур ю. Ца сацийча, соцуш йолу система яц цара запустить йинарг. Ара дуьхьал саца ца яхь. Импери ма ю. Абу Кириллс, и цхьа Барзаев бохуш вац, цхьа бохь ву оцу. интернет чохь. Безбородый волуш, цуьнан сурт, видео чу кхоьссина волуш вара. ХӀокхунна хӀун хилла бохуш, Ӏийра со. Мажош охьакхийса буьйлабелла уже, всё. Басхан пиджак тӀеоьхку. Хийцамаш болуш бу. Марха даста хан хилли. 4 сахьт даьлча. Марха даста. Юха ала, знани, хӀун хилла бара, хӀун бара? 4 сахьт даьлча марха долуш мехь хьаьнга гина хьуна? Мацвелча. Мацвелча даста мегар ду хьуна, Курасава. Меца ма Ӏе. ХӀун боху тӀаккха по Ирану, по Израилю специалисташ вай, политологаш хӀун дуьйцу, хӀун боху, прогнозаш лойш, ас хӀума кхоллуш а? Ты поперхнешься, ош дийцинца дийцара ош. Коротко хьаала, сан тӀехула дац. Ну, хууш ма ду, цигахь дукха байина церан хьаькамаш. Всё идёт по плану. Знание. ЦРУ оцу штаб чохь ву моьтту суна. Пентагон, Пентагон. ЦРУ ма йоцу Пентагон хьаьжа. Дера цигахь волуш сан уверенно ала мо, любой. Царна цхьа новый, ну, исполняющий обязанности хаьржина цара, аятолла. Иза хӀинца вуьйр ву дукха ца Ӏаш, скорее всего. Наземная операция хир ю аьлла хетий шуна, эскар чугӀур ду аьлла хетий шуна Иране? Или ограничится, как в тот раз, ракетными ударами? Будут продолжать и наземные операции, говорю. То есть войска в любом случае войдут в Иран, да? Если будет сопротивление, продолжать будет свою деятельность. Иранчу, ну, обычно нах хазахетта, аплодировать деш, буьйлуш, чӀогӀа самукъадаьлла бу боху. Раньше вай санна оккупированный ма бой. Там большинство разные национальности ма ю цигахь. А третье по численности населения арабаш бу. Арабских странах. Аболь. Это официально. Вчера перс заходил, разговаривал с ними, понял даже. Сразу разницу. Суна вообще цӀа хеза дац Иране Ӏарбой бу бохуш. Азербайджанцаш бу, хорошо, местный персаш бу, ещё какая-то там народность какая-то была на букву А, но не арабы. Курдаш бу, кхиберш бу, там, афганаш бу, кӀезиг бу. Первая численность идёт персы, азербайджанцы и арабские страны, хьабойлуш бу, уьш бу, когда оккупировали Персию. Потомки-то ими, да, уьш хила мега. Этого я не знаю. Санчо, кино хьажам ца хьежар. А, ца хьажар. Понятно. Знание мархнаш кхабалор, нагрузка-м ца хуьлу организман. Жима ма вац я уже. Воккхачу атта ма ду кхаба. ЧӀогӀа пайдехь ду боху, учёные всего мира доказали боху. Мархнаш кхабар инзаре пайдехь ду аьлла. ХӀара Санчо вац цунах теша. Делах ваьлла саг ву. Какие учёные доказали? ХӀокху дуьнен чохь любой пачхьалкхе хьаэца, Япония, Китай, Британия. Цара эр ду хьоьга марха кхаба. Цара кхобуш мархнаш диета ю. Хьаэцарг. Меч де, и ду, цхьана дийнахь, шина дийнахь. Санчо хеш ву йо. Ва, хорошо. И меца дика ду бохуш, я тоже слышал раз в неделю. И мацвелча, именно и корта лаза боху сан инзаре чӀогӀа, и хӀун ду? Меца ма е боху ду хьоьга организма. Ну, некоторые по 5-6 дней на одной воде выдерживают, а суна, ну, ближе вот к вечеру у меня прям башка болит очень сильно. Ши-ши организм, каждый человек разный всё. Хи дой, хи дой, хи ца хилча дац вай. Хи ма ям ма яа, но хи дой мала дезаш ду обязательно. Хьо мел Ӏийна уггар дукха йомца знание? Сайн даг ма яъна хьийна хас. Как потребовал. ДегӀан ницкъ беш вац, вац. И голодание, жизнь, марх, оно очень сильно укрепляет веру. Правильно, Ярослава? Специально, специально юкъадаьккхина ма ду иза. ХӀора буьйсанна ма ду вай марх кхобуш. Наоборот только. От заката до рассвета. Цо хьайна кхаьбча тоьаш дац уьш. Обязательно дийнахь кхаба деза. Маршалла ду массаьрга, марша дехар. Маршалла. Деллера маршалла, хӀу деш ду, муха ду шу? Иштта Ӏаш ду хьаса олуш. ТӀаккха чу кхоьссина цхьа видео яцара, цхьа накъост, цхьа шолгӀа зуда юьйцуш, шайга стаг ца хета суна, хӀара дужу дан гинийрий шуна? Извиняться ца дира цо юха. ХӀа, валла, и накъост хьийзош ву-кх цара, и массо а и каналаш чухула дӀасакхуьйсуш, цунна извиняться дойтуш, и иштта аьлла, и вуьшта аьлла. Кхочуш бан хӀума карийна, валла. ХӀумма дац иза. Цуьнан гӀуллакх дац, суна стаг хета, стаг ца хета бохуш, хӀумаш дийца. Валлагьи, цара шайн чохь кругу семьи дина къамел дарий, цхьа баккхийчара олуш хӀума дара-кх суна жимачу. Аларниг чу ма да, чурниг ара ма дац. Иза эрна шен юкъахь дина долу къамел эрна арадаьккхина запись. Цхьа вистхуьлуш ма вац кху чохь, полная тишина ма ю, цхьа жи контент мукъана еза хьан. Телеграм чё-то барахлит. Чу аракхийса нах, со аракхийса, чу ца вало, къамел ца дало. Кнопка таӀош аракхуш. Так что очистка надо. Наш маршо е цӀано еза цхьа жима. Ца еш мусор дӀаяккха еза. Слишком наполнено. Марша догӀийла, марша Ӏойла. Дела марша хуьлда. Чу жин даьлла те йохчу? Марша хуьлда. Шу дистхуьлуш ма дац, и баттахь дӀадехкар бакъ хуьлуш ду те, иблис, шайтӀанаш дӀадихкина ма? И чӀогӀа подозрительно ду, баттахь бакъвала дӀадихкинчух тера хета суна. Сох кхин иштта чӀогӀа а ца дихкира уьш дӀа. Кхуша. И хӀара бутт тӀекхача, тӀаьхьа дан, чу лелош, вай хьерабевлла чу лелош, хьерабевлла. Шаьш дӀадоьхкар дуй хууш, детталуш дара моьтту суна. Джихад дӀабахана массо. Сиха шаьш дӀадехкале, кху чохь чу а лелаш, шайла боьха а, цӀена а дӀа чу а тоьхна, короче, тӀаьхьа. Сайн дӀахьажо меттигаш карийна бах, цхьа коридор яьлла бах, цӀа дӀадала те? Ӏийсага гӀатта, Ӏийсан дика гӀа. сам, лелош ма вац, иша гӀаттал. Погода тайла садоӀуш хӀума дац. Хьуна цхьа хӀума хаьттича наб ма кхийра суна сразу. Тахана цхьа шина сахьтехь Булатс учение елла цунна Ӏамош. Как ученика учил его. Куьг лаьцна лело везаш хӀара ву, и тӀаккха вуй хӀинца. Афганистан хьанца тийсалуш ю, Афганистане ваха хезаш. Афганистан Пакистанаца чуьйчу етташ ю. ТӀаккха иштта ситуация ю-кх. Аскхи ву со вевзаш, цо бахара, и вайн нохчаша олуш хезна, со вообще цецваьллера, стеллан дара те. Да, всё, в мире война идёт. Живые будут завидовать мёртвым, бохуш, боху. Вот. Во всём мире война йина-кх цара, Дела лакхваш. Цара полностью массо а меттехь церан боьхалла ю-кх. Наши старики, бабушки говорили, бохуш, и масалш далош бара, уьш и хӀума дуьйцуш дерг дац. Времена, бохуш, такие, бохуш. Марша вогӀийла, Борз. Марша догӀийла, дика дахийла массо а. Муха бахара, Борз? Феникс яа вовшийн хьоьжуш бу бахара я? Феникс. Марша вогӀийла. Ма и Феникс гина ца хилла те, ма къахьа дар дара цара лело. Цунна хӀокху оццул эца езаш ю и Феникс. Цигахь пачками хьалаьцна волуш и гӀаттар, и сумка, и цхьа пакет ю, и салафан. И юзагӀерташ бохуш бара уьш, вовшах бохуш хадара пекъариган. Борз, представить до яхь и нах 21 векахь хӀинца яхь снимкаш хир ю-кх ахь хьуна гайнаш. Цара хӀокху шарахь иштта и хӀума деш болу нах, оцу шайн хенахь нехан юрташна дӀатӀекхета, хьан мел даьхкинарг шу ду шуна аьлча. ДӀагуш ду-кх цара лело долу хӀума. Снимать деш ма ю цхьа жин, телефон ю, Делла, эхь хетар ма дара суна. Цхьа гӀиллакх хӀума хила ца деза, да, цхьа шиъ-кхоъ къала кхалла Ӏад Ӏе хьо, йохка ву санна, купить-продать санна бохкуш бай, сан ма. И эхь хеташ долу вай хилийла, и милла а хилийла, и эхь хеташ долу адам ма ду царна юкъахь товш доцу адам. И эхь хетарш иштта даима а боху, иштта метта хьо цаьрца цхьаьна хьо лелаш нислахь. И эхь хетарш даима, кто не успел, тот опоздал бохуш долу церан закон дуй. Маца лийр ду шу, тхо санна иштта сехьа ца лелахь бохуш. Иштта хищникаш санна, даим меца, даим меца. Иштта характер ю церан кхоллуш. Дера бу и нах, муьлхха юьрта дӀа а бигина. Оцу юьртахь мел дерг шу ду шуна, дӀатӀелата аьлча. Цара оцу финикийн дуьхьа вовшийн хьоьжуш хилча. Представь де, цара оцу юьртахь хӀун дийр ду? Им бан ду, Була, цара, и, хӀокху шайн луг еггам дӀаву а, дуьхьал даьлла адам да, сразу дедуьш налёт шир ю цара, и феникс тӀехь деш дерг лахь цара. Иман чохь бац уьш дӀа уху, иман чохь болуш. Аса хотя бы цхьа хӀума хила ца деза, цхьа иблисо арадаьлла эцуьра, я иман чӀагӀделла олу цуьнга, цхьа шайтӀанаш дӀадевлла, цхьа хӀума хила ца дезара эцуьра, уьш наоборот, лийр моьттуш хӀума бу уьш. Була, хьажа хотя бы цхьа гӀиллакх аьлча, иблис хӀумаш хила езаш ма яц, эцу чохь уходит, эцу чохь бат балбохкун бохку. Ибре, хьуна хӀун ала хета цигахь, и хӀуй, гӀиллакх хӀума цхьа мацалла йийр ду моьттуш хилла те, хьан эца феникс йоьӀуш аьлла, тӀебетталуш бара уьш. чохь хила безаш бац. Со занято ву, дика ца кхийтара хьуна, ахь вела. Феникс шоьга сан нохчи ву цигахь. Цо тӀебетталуш, и Фениксана тӀебетталуш бу ши. Аравала маьрса Ибрахьима. Аба, марша вогӀийла. Дела марша хуьлда, Абак вац, Люка ву. Абака ву йохчо. Сан Абак ма, сан бехк ма билла. Сан Абак ца проблема яц. Ибрахьим маца йохчо, вац маца. Вац сон тера ю. Халиф Алла туасло, дегги массо шайхан массо ма насло теди. Ай, халиф дик ду гӀайшан. Дег хьадуьйцу, полно достоверно хьадуьйцу, так, и дик ецу, полно достоверно хьадуьйцу. Аллаху кхел йойла шуна. Микрофон алцалдаш кефирш чу олуш хе. Дуккха ца иза шуна. Маршалла ду шу, каьхуш. Дела маршалла хуьлда. Дела маршалла хуьлда. Дела маршалла хуьлда. Муджахид бу чо? Та жирный муджахид вац, онда. Буш, мегарлы, Ибрахим Мусамат, Буш. Вот, это, уточнить, да, что чисто муджахидин ши, диван муджахидин ши. Он чисто муджахидин ши, или диван муджахидин ши. Так, уточнить, да. Атта дар кхойне. Шен царна кехат карваш ма бац. Буто Пахрудин вовзе вон? Осатана гуйзе? Зудчо цунна ца туьллуш цӀена ца йитар. Ца, салпал йийца аьлла, нийса ма элира цу цунга бакъдерг аьлча. ЖамаӀат хуьлу, хӀо жамаӀат ма яц хьовшийша. Ибрахим марах долуш, мецо волуш, вистхуьлу, мастер волуш, хӀума вац, Ибрахим марах халам дац. Муджахид со бохуш долчун дин тӀе лацийта. Цхьа хӀума хоттам мегар ду шуьга. Со оцу тупой, как сибирский олень мой. Иза дукха йоцуш TikTok закачать йина, сан хатта гӀайтина. Ой, TikTok, листать деш хӀума. Цхьа сан интересно хеташ. Эшар хӀума, плюс хӀоттар кхо. ТӀаккха ваьш ца лоьху. На следующий день хьагӀутту со. Тонами, тонами, тонами боху. Твой друг боху. И ас кхин хӀума тӀетаӀийна, дӀабаха лаьа цунна, муха бохур бу аша дӀа? Чу ваьлла дӀабаха безаш, хӀун дан деза те? И хууш ца а вуй чохь. Вообще, сан хезаш вуй? СМБ. Сан хезаш вуй? Вон, вон, хезаш вон, Лука. Мукъа волуш, ладугӀуш вон. Ай, ас хьалха аьлларг ца хезара, ца хезара. Цхьа иза доккха йоцуш, цхьа TikTok закачать йинера ас. Сан кӀала. Юьртахь листать деш буй санна, сан хазахетачу эшарнаш цхьа плюс хӀиттора ас. Йо, на следующий день, тонами, тонами бохуш, но твой друг, твой друг бохуш. ХьагӀуьйту суна, и шуьнца удалить муха бер бара ас уьш? ХӀун дийр дара бахара, юха алахь. ТикТок закачать йинера ас. ТӀаккха буьйсанна аса дом долчу листать деш, сан эшарш, сан хазахетачул эшарий, сан тӀе плюс таӀадор иштта рассел. Уьш дуккха а бу уьш. Юха на следующий день ton ami боху французский маттахь. Ton ami олу гӀазкхийн маттахь, твой друг, твой друг бохуш. Уьш хьагӀитта-кх суна. Хьо в конец вообще пропадать до ахьа, Люка, юьхьанца дӀаволавелла хезара суна. Шо дела? Хьайн хазахеташ йолу эшар хӀун дан деза бахара? Собар дела. Может, ты подписывался на них, поэтому у тебя в друзьях. А так вручную удалять их надо вроде. А, хӀинца хези со. ХӀинца хези. Хезам хеза хьо, просто это самое. Оца юьхьанца хеза хьо юха прерываться до-кх, прерываться аьлча, цхьа пропадать до-кх, звук дац, и до конца улавливать ца до. А, вот именно, суна хаа ма ца хаьа, со цхьа ала аьлла, иштта закачать йитинера аса TikTok. Аса просто хазахеташ йолу эшарш яц, уьш плюс хӀиттор ас тӀаккха. Ton ami, ton ami бохуш, хьагӀитта-кх со. Удалить муха йир яра уьш? Подписаться. Где сохранил? А, сохранить йина ша ца чу вел. Ас сохранить. Ас сохранить цхьа а ма ца йина уьш, просто и сердечкаш тӀе таӀийна ас. Сайн хазахетачу эшарий, суна цхьа, может, цхьа кхиниг тӀе таӀийна хир ю ас. Маршалла ду шуьга, кӀентий. Шу тахана ма тишина, уьш тховсо чохь. Цхьа а маргӀанаш кхаьбна гӀелделла моьтту суна шу дерриге дийнахь. Со баржийца дог бохуш дац моьтту суна шу. Тахана тезет ду, Хомейни велла хаьа, вийна хаьа. Что? Иза оплакивать деш, что тезет ду хӀокху. Кадам бина а? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Тезет тӀелоцуш цхьа вуй, тӀеведа. Ва Ӏалайкум салам. Марша вогӀу, старый. ДоӀа дайша. Маршалла ду шу. Де, марша вогӀу. Ругай, хьан друзьях ца хилла там, бон, просто, может быть, незнакомый бош, хьан хӀуьттунаш, знаешь. Йо, цхьа кхин накъост воккху, Иль-де-Франс волу кхара, гена волчу Париже Ӏаш. Цхьа пассажир ву-кх вай дай гӀерташ. И ву моьтту цунна. Цхьа цо заниматься деш цхьа нохчийн эшар хуьлу-кх цуьнан. Иштта нормально хеташ дац, цхьа старый эшарш яц. Иштта и плюс тӀе таӀийнера, хӀинца иза а ву-кх сан друзьях. Ton ami, ton ami бохуш. А, плюс тӀе таӀийна, плюс тӀе таӀо ца деза. Отписаться дичарна, да, сама. А муха дан деза, отписаться муха дан деза? Подписки аьлла. Юкъа хьан цигахь, ца хьай профиль чу ваьлча подписки. Оцу чохь дӀахӀуьттунаш подписки, отписаться ю. Яздина хуьлу цигахь, подписаться, отписаться аьлла. Иштта хьан друзьяш санна чу хьажа веза иза хьуна, муха дуьйцур ду-м ца хаьа суна. Асан тезет даьлла бу. Хьан и бу? Бо дер дац. Вай Вай бусалбаш, вай гураш йолчу дӀавахам бо. Дала гечдо, Муса Дудаев вацара, оцо ма дела молгӀецу. Ва иштта боху бош. Ва да. Ӏуьйранна дуьйна дӀа, парадаьлча дуьйна дӀа, до обеда Ӏийса, кхин цхьаъ вара оцу чохь, тхо тезет латтийра оцу чохь. Кхин юха дӀасадовла тхо. Тоьар ду, делкъалц латтийча, хӀун до гӀерташ? Шайн долчара ца латто и кхин. Дала мукъ лахь, иншаллахӀ, кхиберш тӀаьхьа гӀур бу, иншаллахӀ. ИншааллахӀ, са дийх ждут. Да, вай надежда ма ю вай, уьш тӀаьхьа гӀур бу аьлла. Вай, мила ву, цӀийца суна. Иранера. Чертовски удивиться дийцу, дӀакхачахь дуй. И дуьйцург бакъ нислахь бай. Вот чертовски удивиться дийр ду бац, цхьа кино, цхьа пост, цхьа молле, цхьа вуьйш дӀа тӀаьхьа, это чертовски удивиться дийр ду цо, цу дӀакхачахь. АллахӀан цӀарца бохуш, и шен къам таӀзар латтош дац, шен къам гӀаллакдеш латтош ву. Муьлхха а дац сихонца дуьнен чуьра дӀа, дӀаоьцийла-кх Дала. Амин, амин. Оцу шен къоман тӀехь ницкъ беш дац, и шен къам охьа а таӀийна. И цаьрга дуьйна цхьа а кхиамаш а ца беш дац, гӀаллакбина Ӏаш, цхьа адам доцуш, адам сипатехь дуьйна цхьа. Цхьа иштта Дала кхоьллина цхьа хӀума яра-кх и. Вообще, лартӀехь ца, и боккха, вот я була бен из юне, чего он, чувахи, юне. Президент, чува он, вахи. Вообще, ца хилийтина, да, ца. Оццул, да. Чё-то вай хӀокхунна хӀун ца хаьа, интересно так хилла. Ша оцу чу веана, муьлха вара, цхьа иранец вара-кх, 47 лет исламский революци йина. 47 пачхьалкх шен ден мере дӀа а яхийтина, долу дуьненан царний гам йина. Дац и адам дуьйна, кхин адам хила дӀадаха а ца дуьтуш. Иштта оцу хьолехь латтийна цара. И тахана вайна тӀехь динарг а оцу исламизаци царна, цара дан долийнарг. Иштта шайна тӀехь динарг санна гуш ду шена бахара-кх цо. Хабары, старый. Цхьаъ вара-кх ша веана цунна, цӀераш ца вой суна, цхьа иранец вара-кх. Иранец вара? Да. А TikTok чу веанера сийсара, TikTok яцара. Да, да, да. Иза вай, окху, Европехь болий, Турцехь болий, ваххабеш бац, уьш а бу-кх иштта мечтать деш. И власть дома доьхку Россия, сразу дӀа а бахана, шариӀат дӀахӀоттор ду бохуш. ТӀаккха цхьа жима а цхьа ойла ца йо цара. ТӀаккха и власть дӀахӀоттош хьан гӀо дийр ду царна, примерно? Кадыровна Россияс динера, Кадыров Россияс дӀахӀоттийнера. ТӀаккха царна ма хӀу страна йогӀур ю. Оттур и де до консерву банкнехь догӀу деш, цхьа вочу вац, цхьа веддаг вацара, консерву банкнехь догӀу дина веддийла цхьаъ тюрьма чуьра кхузза, цхьаъ ФСБ чуьра, цхьаъ вокху чуьра, цхьаъ варх. Цо а отту ю хӀуъу да. Мичахь хӀума ца хаьа суна, цхьаъ вара ша чохь вуьйцуш. А из Турция, я от бабушки ушёл, я от дедушки ушёл, бохуш, цхьа колобок. Цхьа мультфильм дагайогӀуш. Цо цӀа вахча, цо дӀахӀоттор. И опасно, так, бу консервный банка догӀу деш волу. Цхьа дика догӀу, догӀанаш деш, болх беш волу, хьала дуьйна да. Та, селхана, та, дара, ма ду йоху юьйш, иза нагӀост я, та дуьйцуш дара цунах лаьцна. Та йоккха концерт хьале, иза нагӀост, ма йоккха сказка шийца, вай кино чохь сан дуьйцу, вай кино яккха ма дан долуш. Кадыровский тюрьма чу ведда он. И чохь со цо тюрьма кхоьллина яц. И хьама цо, иштта и хабар дийца, тамашийна бу-кх, гагуш, буч, пич, муха бу, борш стаг бу бохуш, стаг ву. Доккха ма ду, оццул пич боттар. Просто и хьа дуьнен хьалха, дуьнен пич бу шу-кх, и хьа дац оццул буьйху стаг хила. Валлахи, валлахи, цунах. ХӀара нах, хӀара хӀун нах бу хӀорш, интересно нах бу. Просто эхь ца йита, пич бу, ца галан. Просто сказкаш, ну, и ца йита, интересно. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Бан Рамштайн вуй чохь? Теза туана мес. Теза чу, а чу кхаьча зу. Хьо вари? А, вари, кадам бен, вай бусул вашин иштта. Иншалла, дон, кхин ду бон биснаш дон, сих тӀаьхьа кхушур бу кхунна хьуна, Дала мукъ лахь дон. Надежда ду кхаьбаш. Иншалла, хьан ярх со, кху. Шахид вуй, нагӀост, маре баттахь. По-любому, гури шурчу дӀавахана боху. Цигара хьан позвонить дина боху цо. Хьакхаьчча, дӀакхаьчча. И гури боху иштта, гури, гури боху иштта ду, бакъ дуй. Окей. Гури бохуш долу дош дац? Яла, суна хаам ца, ну, иштта и гури бохуш, перевод, и гури бохуш, и гури бохуш долу дош дац вай? И ду бакъ Ӏаяц, ай, хези. И хир ду. Ну, по-любому, бардечу дӀакхаьчча ша нормально ду, самогатта. ДӀакхаьчча бар, телефон, да, телефон тоьхна боху. ТӀаккха ша, да, нормально ду. Цхьаберш сомненишка болу бара сан. Хаам бина кхуьнан, хаам. Трампиг хьало хаам бина боху, точно хаам ца ас. Бина тахеги, Трампиги телефон тоьхна боху. ДӀакхаьчча со аьлла. Бардечу чохь ву аьлла. Вина мо шаш ву со аьлла. Дика аш ву, дика аш ву. Кобзон ву бо цу чохь и Кобзон. ХӀун. Рикошетом кхетта бахтун, бакъ дуй? Кобзон ву ма бо цу чохь, и Кобзон ву, хьанна дӀакхоьхьуш болу. ГӀазкхий чӀогӀа деза бац оцу гӀуллакхана, дац? ЧӀогӀа ненадёжный партнёрш бу бах американцаш, дац? Тешна а витти, тешнабехк бу бах, теша мегар дац. Цо хьан чу веана ву, Рамштайн ву. Сабар дац, цу цхьа ши видео кхуссуш дац. И хӀотто, аьтто бан. Рамштайн, чӀогӀа иза последний аьллачун цхьа чёрно-белый цхьаъ а йо. И дӀаяьлча, Костецкий волчу кхин цхьа видео йо, и хӀотто, аьтто бан. Маршалла ду массаьрга. ИбрахӀим, хьан вистхилий шуьца цхьа хаттар дара сан. И Норд-Ост, и дуьххьара, и Иосиф Кобзон вара, и чу ваханчу хенахь, парик хьаяьккхина, дӀавулла хьахьажийна, бари бакъдой парик йоцуш, араваьлла бара кхин чуьра. Бакъ дац хьуна. Значит, сплетни. А дуьххьара и чу вахана боху бакъдой, Люка? Чу ма ваханера, дагам ца догӀу сан, чу вахана ца. Нормально, къамелам дира цо иштта. Дагам ца догӀу цо хӀун дийцира иштта. Вукхара. Мила бахараш ца кхийтара сан. Сабар делахь. Со бара, Ибрахим. Норд-Ост чу ваханчохь парик хьаяьккхина, хьаваийтина бара Иосиф, бакъдуй те аьлла хоьттура со. Иза-м ца хеза суна, бакъдерг дийцича. Куросава тӀом бина вуй? ФСБшник ма ву, ца хаьа. А, Ӏийса нах ву, Дарьо чохь вуй те? Ӏийса, да беда вара чохь. Ӏийса, да беда, кхечаниг царна чу веана ша боху вари, оцу заблокировать вина ша цхьамма боху вари. Да беда вачура Ӏуьйрина, тӀера бардаш чохь вари со белкъан. Сахьт 2 долчу хенахь, юха латийчу хенахь чохь вара кхин оцу. Кстати, цхьа момент дагаяьнна суна цунах лаьцна. Абу Кирилл, хьуна хаза хир ду. Цаьрца эцу чохь, уьш чу бигнарг цхьа нохчи ФСБшник хилла бохуш, цига провести винарг. Он куда-то исчез, короче. Когда Куросава вара шуна чу бигнарг. А? Ау. Куросава вац, и вара кхин уьш чу бигнарг. Скорее всего. И цаьрца чохь цхьа, ну, если по-серьёзному, на самом деле, я вот так слышал, что он, когда они зашли туда, он с ними зашёл, и когда это началось, он каким-то образом оттуда исчез, короче. И там был один нохчи. Хезий, оцу YouTube чохь. Оцу YouTube чохь запись йолу, оцу Мовсар Бараевс цуьнца хилча, цара цхьана гӀазкхичунца, царна ФСБшникца хабар дуьйцуш, там телефона запись есть, ладоьгӀча дуккха хӀума кхетар ву. Куросава, вот, своими словами вкратце можешь? Хьо хезаш вац хьуна. Вкратце, Дарья, что там он рассказывает? ХӀун дуьйцу? Суна дага ца догӀу, я-то, ну, смотрел раньше. Ну, у них, походу, какой-то уговор был, и этот Мовсар Бараев что-то требовал у него, суна дага ца догӀу, надо поискать, найти. Но я имею в виду YouTube чохь. И цхьаъ, эца ара волу, цхьаъ вара суна вевзаш хилла волу. Цхьа журналистийн переговораш еш, телефонаш еш хилла. Гуш, вай сан хеннара вара, со юмор мац суна. Вевзаш вара суна. Шелар волуш церан. СМБ, хьан ю связь ФСБ, цара доступ ца ло хьуна? Шелар вара иза, короче, и переговораш еш, и цара штурм йинчул тӀаьхьа зацепить вина. 10 шо дара хаа цунна тоьхна, тюрьма чохь 10 шо тоьхна. Чу ваьллера иза, цара переговораш, телефон, через его телефон яра, церан журналистийн. 10 шо дара хаа цхьаьна тоьхна, чу ваьллера иза. Чуьра ара ма ваьллина, оцу дийнахь дара, шолгӀачу дийнахь и ша тюрьма йолу гӀала яц цхьа Сибирехь. Оцу гӀалахь вийра кхин. Ара ма ваьллина вийра кхин, цӀа кхача, цӀа кхача. Абу Кирилл, хьуна дагадогӀий, хьуна дагадогӀу хир ду. После этого цо йина йолу заявление. ДагадогӀу хьуна цо аьлла, чӀогӀа пиар йира хьуна цо шен. Да, да. Нехан санна, просто кошмарный пиар. Уьш ша берш наручникаш тоьхна арта кхечахьана бовлуш бара-кх уьш, да, цаьрга контрольнаш еш. Перед Западом, да, да. Перед Западом, короче, чӀогӀа пиар йира хьуна цо. Типа вот. Йира де, как раз чӀогӀа гӀо дира. Ну, тезетахь вышел. Посольствош хьалха хӀун ду Россия? Тахана мацалла де ду? И 40 дней траур, церан ду-кх Иран ши вай ма дай, и 40 дней траур. Иран ши ду-кх 40 дней траур. Кхайкхин? ТӀаккха паргӀат цхьа де билгалдаьккхина вац. И хьуна яйте мацун записи, бомбанаш тухуш резиденци чу, да? Буьйра хьакхе хьуна. Хьожа рузба, там, ларвела вац пали. Чохь хилла и хилли? Хилла 40 стаг, в общем, да, шина метта заседание хилла церан, в общем, и руководство полностью 40 адам. Ну и заседание. И руководство, и президент, и крыши меня, ну, вац, и вот всё, короче. Цунна хьахетарехь, цуьнца барт бина тема, чек куса до, Венесуэла сан, да, кхетий? Скорее всего, возможно. Скорее всего, чу шек ваьлла хӀинца оцу балхах, да, и Пашкинян вац, скорее всего. И висин, и хӀинца главный ву, короче, и дийна висин. Пашинян бара. Пашкинян шен ву, Пашкинян кен ву, ца, ву, ца, президент. Пашинян ба. Пезешкиан, президент. Из ключевой фигура, ма яц, Абу Кирилл. ХӀинца ключевой яц, хӀинца ни. Иш, но, Абу Кирилл. Нет, оцу вийна волу аятолла вуьйцина уже и о волуш ву цигахь. Цундела и Пашкинян глава ву аьлла, кхайкхи цара, цхьа полное заявление ши деш, Пашкинян ву-кх, хӀинца вахийна дац, заявление. Ну, Пезешкиан волуш ма ву президент, но он не главная фигура. Не, кхин хӀинца висина вац церан иза, кхин цхьаъ ву цара иза, и шиъ главный ву элира цара иза. Абу, цигахь 80, ю 90 миллионов населения ю церан, мел Суна ца хаьа, да, суна цара хьаьлларг ца вац цигахь, суна ца хаьа. Аса-м цара и 40 вуй вийна волу. От 40 тысяч вийча, кӀезиг хӀума хийцалур ду церан аьлла гӀерта со цигахь. 90 миллионов населения ю церан, шорта болуш дӀахӀиттаб. Хийца чӀогӀа делла, хийца чӀогӀа делла. ТӀехула да. Короче, адам ара а даьлла. Ӏабелли тема, чек ву со бара. Пушистикнян но вуй цигахь цара. Тевда. Ву Пашкинян ву. Переговорщик мегар дац, а? Вай Америка. Законно избранный президент, международное право. Дипломатия, яц ба. Хьо дика хезаш вац хьуна. Иза TikTok чохь дӀакхийтира со, админиг язуш я пост яц. Короче, контролировать йора аьлла. И пост до конца дӀаязъеш моментехь, уже цхьа гӀунчӀур бу сан тӀе, короче, и дӀатесна а ца хилла аса. Уже выбился. Хьо хьаьнгаш ву, ИбрахӀим? ИбрахӀим, хьо ша сийсар, ша вега вара наб кхетта админи, Абу Кирилл вара, кхин цхьа шиъ вара, мы все там спали вчера. Делла била, хӀумма гайта цхьа дийца ам ца вити, оцу чохь дац, сийсар, дуй, нормально, цхьа объяснение, цхьа хӀума тема хьай. Лиш мецар, магнитный болиш йолуш. И тема дӀаяхьа дац. И тема яц дӀахьуш, и ца вуьту, и вуьту. Да, хӀума, цхьа дог ечу дуьйцу, дийца хара суна, дуьйцина ду. Цхьа тема яц, юрин гӀайгӀа, юкъара кхин хӀумаш кхуьйсу, кхин хӀумаш кхуьйсу, нормально, дӀа ца йогӀуьйту. И цхьа хӀума хьаделла волуш хена. И цхьа хӀума хьаделла волчу хенахь, и полностью хӀума хьадиллина нахана хаза конкретно хьаделла ма деза и хӀума, да, цхьа кхиниш, цхьа пал буьйцуш, да, пал аьлча, цхьа кхиниш, дог эцаш дуьйцург кхетара со кхин. Но и тема дехкуш, сехкуш хӀума доху. ИбрахӀим, хьо тӀаппал вайра оцу чуьра? И перец бохуш верг вац, Абу Кирилл. Ага. И ву интересно, товарищ. Вот. Законно хьажим ву. Абу Кирилл, ИбрахӀим, саскор кир аккуратно. Наб кхетир мац. Курасав, хьо Заиран ву? А? Ой, ву да, ничего себе. Шайтӏа. Со бусурбанех агӀонца ву-кх. Шиит крайне. Да, радикал ву-кх, радикал ву, да, ха. Аскер ву. Со уже цигахь керла тӀай дан новкъаваьлла ву-кх. Цигахь уже три из четырёх против ислама ву боху, Иране. Кирилл, тӀай дац церан, Кабулехь санна мост надо построить. Мост построим, и всё нормально будет. Да, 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 да. ЧӀогӀа гӀазкхи Путинс чӀогӀа, короче, права, ну, надо нарушить, международные конвенции нарушить, президент, суверенное государство, президент вийна. Инзар, короче, чӀогӀа декларацию юкъ вайвара, заявление юкъ яш. ХӀинца оцу шен бункер чу аравер вац хьуна. Путин аравер вац хьуна. Путин аравер вац хьуна. И тӀехула Аляскехь тӀехула хьовзийна кеманаш дацара Курасава, просто так хьовзийна ма дацара цунна. ДагадогӀу? Бункер чохь кхин цхьаъ бункер яьккхина Ӏаш хир бу. Йо, кхин охьабоьлхуш хир бу. Хала хета, ла, телевидение ведущий, журналист, я лолхаш волу журналист, цунна хьалха телевизоре хаьий шуна. Иза вац, хӀун яра цуьнан цӀе, Сайдами вара иза, хӀун вара иза, журналист вац, «Точки опоры» волу. ХӀун яра цуьнан цӀе, дагавогӀу шуна вай цӀа волу. ХӀун яра цуьнан цӀе? Очкиш долуш вац журналист. Шамилс дӀаделла ма бара шу. О, о, о. И эсала тарвелла, суна и волхуш волу журналист вацара, иштта кхаъ беаш, волхур волуш, иза ма ву. Путин вийна аьлча дац, волхур волуш, вахе, прямой эфире, дӀакхайкхош дац. Пушистик волхур хир ву, иштта дац. ХӀинца очередь Путина ю, Дала мукъ лахь, следующий. Дела, кхерам чӀогӀа белхар бохург дац, дуккха нах, дуккхачарна дуй. Бакъдерг аьлча, дац американцашна, Израильна 24 часа, хӀу дуьнен тӀехь мел долу хӀума хьагуш ду куьйга тӀехь санна дац, спутникаш тӀехула дуьйр шу. Любой хӀума нех ваккхаваьсса, нех цхьаьна дуй. Къамел хьа а ца йойту, нисса а ца йойту дац. АллахӀах кхоьруш цхьа а вац дуй. Иштта наказание ю дуьнен тӀехь йолу. Цунах кхоьру. Жамбетов гиний шуна тӀаккха? Права человека дӀаяьлла, Палестине хьовсийша боху, гиний шуна? Палестине пачхьалкх ца йойтуш дац, иштта хьийзош отдельный пачхьалкх ца йойту цаьрга. Курдашка ца йойту отдельный пачхьалкх бохуш дац, хӀокху дуьнен тӀехь права человека яц боху, вахана. Нет в мире справедливости, ба. Ана, Палестине хьовсий. Абу Кирилл, дагадогӀу хьуна? Абу Кирилл, дагадогӀу хьуна, цуьнан цхьа запись яра, Путине дӀахаам бахьара аша телефон тоха бохуш, гуттар истахан урс хьокхуш. Туьйре эцхьен бире хаам хаьий Путине, Жамбулатч боху аьлла. Ихуй, ракеташ хьатохуш аьлли? А, дина де, больнице кхаьчча, лечение яц. Всех в больнице давали. Иза видео ца гира шуна, шайтӀа делла бохуш. Цхьа движение. Ха, суги дайлюк. Ва чу лийна, кудара цу хенахь. Юха цхьа вайна, и юха, юхане цхьа больница ву бохуш, цхьа кург бу цу накъосто, Джамбоксу. Джамбокс таппа ва муйна, тенгон хӀуш дац и оц. Афганистане посол лавайтни те мац зигаши, баха бачи бази клуб хайле. Хилрегун. Цхьа бачи бази клуб яц, иза айлинчи, а цига Ӏашулчу те дуй таппа вайна. И ваш, Жамбек, вару вица, вица иса. Министр. Ха, ха, ха. Питаюсь вашими мыслями, босс, согласен? Министр печати, вори. А, он щас, по-моему, этот, Академия наук ЧР яц из возглавлять. Шумётся, Джамбо. Иштта, начитанная, грамотно, вори. Да, иштта, могу. Ой, а он, по-моему, со галцевял, президент Академии наук Чеченской Республики. И цхьа борз лутуьйсуш, и момент яц цу ахча дуьллуш, и чӀогӀа юьцина, и кино чӀогӀа юьцина. Да, да, да. И къамел долуш, да. А, цул чӀогӀа, цул чӀогӀа, и до того чӀогӀа юьцина, охрана йолуш, хьавогӀуш, сагӀа вот так, и чӀогӀа юьцина, къамел дац цу тӀехь. Иштта съёмка хетта ду цуьнан. Маршалла ду, массаьрга, хӀун деш ду, муха ду, лардой? Я маршалла, дӀаш ду. Маршалла, маршалла. И Хезболла яц, Израильс и полностью почти что дӀаяьккхина, аьтто ма баьккхира Сирия. Хетта, цхьа чубоккхуш кхин цхьа а кхин сопротивление йоцуш. Тысячами и Хезболла тӀегал ма лела хетира цара Ирано. Уьш бара самый чӀогӀа дуьхьал тӀом беш. А, вай Сирии революци йоккхуш йолу. Сарга бешти бахайла. Марша догӀийла, дика дехийла. Санчо ма генахь хойш хилла хьуна. Иштта тӀаьхьа хоза. ХӀинца хезаш ву-кх хьо. Цул хьалха дийцина цхьа хӀума ца хеза, микрофон лекха гора суна. Вистхуьлуш ву те, вац те бохуш Ӏаш вара. Да, вист ца хилча, ца хеза моьттура. А, со хьоьга хӀун хатта волура, Санчо, цхьа а вист ца хуьлучуьра. Цхьа хан ялахь хатта хан юй? Да, юх, да, юх. Юх. А, острый муха олу, но ир олу. Олу. Ир олу. Къов олу, къо, къов. Къочча олу хӀуманна олу хир ду, вуьшта. ИбрахӀим, маӀар къо юда олий, иштта маӀар йийча, иза вон лазма вай. бакъо бохург, острый бохург ду. Иштта гӀутташ йолу хӀуманна олу, хадош йолчунна ира олу моьтту суна. Ира хӀун олу, ахь билгалдаьккхича хьан даккха гур ду. Урс ирдина олу кхой. Наточено бохург ду-кх и? А-а. Наточ, наточ. ГӀазкхех, маьнгех муха олу хаьий хьуна? Сенах? Маьнгех. Кровать. Цо иштта. Конка. Конка ду гӀазкхех. Кровать. Шконка мел тера долу ду, шконка. Догу. Старо, йоккха, Есенини цхьа стих ю. Цхьа стих ю, къа ду кхин цхьана, иштта ян нисвелларг, цунна бабушка олуш. Хьаьнгара даьлла олуш ду-м ца хаьа, конка олуш ду. Вай кой дагеънера, вай ко ца олу. Мотт ко ца олу. Спальный атрибут, ари церан хӀу. Мотт хӀунда олу цунах? Мотт олуш хеза суна. Мотт санна болу дела олу. Цу тӀе юьллуш хӀуманах олу мотт, иштта мотт биллина яа олу, ца олу. Олу, негӀар а олу. Чехол юьйцу. Мотт беллий бохург, хӀаъ да, образно олуш ду, мотт, багарчу мотт. Церан сурте болу дела, олхар ду, хил билгало хета. Образный. Ткъа гӀайба бу оцу мотте. ГӀайба бохург муха эр ду ахь? Сам иштта хезар аса. Муха аьлла хета? ГӀайба. Села ца хаьа суна, цунна ойла цӀена цхьа гӀан царна догӀуш шай дац. Йо, набзар олуш хеза суна, даккхий гӀайбеш ца хилар, царах набзарш алар баккхийчара. Ну, иза-м цхьа тюркский дош дуй те аьлла хета суна, хаац. ХӀунда ду иза, билгало цхьаъ йолуш ма дуй. Дуй, иштта терам ду, а? Тахана хьо, Ӏийса вистхуьлуш, бӀовха лаьцна, шу ши вистхуьлуш хезаш вара со, чу ца валалуш гӀийра со. Ов, тӀеяккхийташ. Цхьа дӀаӀуьллина, бӀонах дӀаӀуьллина меттиг санна олуш. Цхьа ойла еш гӀийра со, юха. Ов дац, ков, ков олу хьо, иза ду-кх иштта цхьа дӀаӀуьллуш, ов деш. ДӀаӀуьллуш боху санна хетало суна иза. Ко ов, ко ов дича, и да, мысленно, образно, образ ялийча хӀора, хӀора дешанца. Кхотталур ду хьуна цуьнан сурт. Ков, чов, жов, юкъахь Дала мел долуш долу овш. Шадерш, и, оцу овш далош долу шадерг хӀума связь ду. Ӏийсас далийра мотт суна, бӀабу, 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 бӀабогӀу бохуш, бер кхийр ду бохуш, дуьйцуш вара иза. Иза цкъа цуьнан ойла ца йина, иза чӀогӀа интерес хийтира суна. Дера кхерош, дӀабоху, дӀавуьжу бохуш. БӀабу алара вай. БӀаьш, бӀаьш йогӀу, бӀабу. Булат, вай бӀаьвнаш тӀехь цхьа тӀулгаш хуьлу тӀехь, язйина цхьа йозанаш долуш. Петроглифаш олу царах. И тӀулгаш цхьа шаьш юкъабиллинчу санна гуш хуьлу, цхьа кхечанхьара хьабаьккхина юкъабиллинчу санна. И цу меттехь кечбеш ца хилла, и цхьа шен отдельно цхьа пхьераш хилла те уьш кечбеш, олий хета. Я цхьа кхиерш цул хьалха хилла йолу хӀусамаш юха а йина, хир елла. Иштта юкъара шайна оьшург хьа а боккхуш, оцу хӀуманна юкъе а буьллуш лелийна теша. Цу меттехь кечбеш-м ца хилла, олий хета суна, и тӀулгаш ду, и тӀехь йозанаш долу тӀулгаш. Я вукху биллина болу тӀулге хьаьжча, шера а хуьлу иза, жима царах къаьсташ а хуьлу иза. Оцу хӀуманна тидам биний ахь? ТӀехь хӀума язйина йолу тӀулгий? ХӀаъ. ХӀинца и бӀов ялахь, и цӀа далахь, аса тӀулгехь дина иштта цу юкъахь. И кхин тӀулгаш, и санна ца хуьлу, хӀара цхьа шера шарбина, йоза дилла, я шарбина хилла хаац. Цигахь и ца бинчу санна, цхьа тамашийна хуьлу иза. Ну, и цхьа специально лелийна цхьа подстава ю аьлла мегар дац нагахь, тӀе мел веанчо именно цунна цхьа внимание еш, цу тӀулгана тӀе куьг хьокхуш, хьажахь, хӀокхара дазийначун хеннахь куьг кхолладелла долу хӀокху тӀулга тӀе. Аса куьг хьаькхча иштта цхьа муха далахь цхьа ов йийр ю-кх вовшийн юкъахь хенаца. Вала иштта муха цхьа священный хӀума лоруш, иштта шайн ойланаш, сий, хӀума лелош долу нах хуьлу-кх. Оцу Каа-Бигонехь муха бу иштта, пример лаьтташ, цхьа сов баьллаш. ТӀаккха и бахьана хила мега, может, и тӀулг более свежий гар. Даже и цхьа расшататься дан, вполне возможно, он от этого. И цхьаммо даже и баца ба, может, от себя, может, деана раствор хьаькхна хила мега. И исследовать дан ца дича, муха иштта ала аьлла цунах, тешал дан вариант яц определённо. Ну, иштта хӀума лела, иштта хӀуманаш Ӏамам бан лелош, лелош, цхьа ханаш хӀума яра. ХӀинца юха и археологи юха хьалаьккха дола дина долу цара и, Ной хӀара ду, Кен ду хӀара бохуш. И трактовкаш еш. Просто тӀаккха клонаш шех санна белар бу. ТӀаккха и шайн хӀуманаш лелош берш ю, тӀаккха и шайн ма-холлу более покруче бохуш. И саркофагаш ю бохуш, и хӀуманаш ахка болар бу. Осетинаш выкупать еш ю бохуш йолу и артефакташ хьалха. Иш кара а еш, может, цаьрца цхьацца шайн юкъахь роликаш йохуш, и гӀурт бан мегар ду. Дукха ду делахь вай долу хӀуманна тӀехь вай тила ца даьлчхьана вай. Вай долу хӀума ца дойуш хир дац. Шен характерца, шен хенца, ну, исследование боху. И коьрте ду в любом случае. Дан тешал деш, дан олуш хӀума хилча, муьлхха хӀуманах бух хила беза. Уьш тӀаьхьа юкъадоьхкина аьлла ца хета суна, уьш хьалаьцча хенахь юкъадоьхкина хуьлу уьш. ХӀинца неӀара сагӀа тӀехула биллина хуьлу иза. ТӀулг. Цхьа арка санна кечбина хуьлу иза. Шен хӀума хьалаьцча хенахь бӀов хуьлийла иза, цӀа хуьлийла иза. Ечу хенахь юкъа йиллина ю иза. Амма и тӀулг цхьа шера хуьлу и вукхаьрга хьаьжча, цхьа кечбина, цхьа кхечанхьа кечбина. Хьабеанехь, и йоза хӀума язъе атта хир ма дац и. ТӀаккха и тӀулгаш дохаво, лело, цхьа жайнаш хила хир ю церан цигахь. Кийча доьхнаш хьадеана хила хир ду, цхьа шен лам чохь шорта ма дуй меттигаш. Хан-замано дохийна, цхьа шен кепара нисделла гӀуллакхаш цигахь, кибарчигаш санна, вахьехкина санна меттигаш ю цига. Шен баьлла-баьллачеран хьа а боккхуш, юха дӀабуьллуш хенахь, цига хӀора шен-шен тӀехула буьллучохь нисса ша хилча дӀахӀуттур ма буй иза. Цхьа а цига раствор хӀума дӀа ца оьшу, плотно дӀанислур ю и хӀуманаш. Раствор йолуш а ю. Юха дукхахьега раствор оцу хан-замано догӀано, мохо юкъара дӀаяьккхина хила мега. КӀедо раствор хилла. Тилча дуккха хӀуманаш дам ду цу лам чохь. Имам Шамил дӀаваханчул тӀаьхьа махкара, оцу гӀазкхаша бахка бохуш, цу хенахь йоха ма йиний цара и бӀаьвнаш. ХӀусамаш цигахь хилла йолу. Ма йохаяхьара йита бохуш лаьтташ, хӀан бохуш, и бух порох дуьллий, йоккхуьйтуш. Иштта кӀур кегийна цара цигахь, цу хенахь дуьйна чӀогӀа дукха йохийна цара уьш. Юха совет Ӏедал долуш а йохийна, кеманаш хоьхкуш, бомбанаш етташ, вай дохийначул тӀаьхьа а хӀаллакйина. Вай дай бохийначу хенахь. Шайн хӀирг хьадина. Корматалла йолуш-м хилла уьш еш берш цу хенахь, цу заманахь. Пирамидальный йолуш, цхьа чу йоьрзуш. Дика кхетам болуш хилла уьш. Нисса ирх ца еш. Пенаш вовшан тӀе а таьӀна цара под действием сил тяжести гӀортачара вовшан тӀе а таьӀна. ХӀуъа мохк бегийча, хӀуъа хилча йоха ца йогӀуш дукхаерш лаьтташ хилла уьш. ЧӀогӀа кхетам болуш хилла. Санчо, аз кхин пхьарал долуш хилла, именно и пхьарал лелош болу берш делахь, пхьарал, оцу пхьараллахь куьг дерзор долуш, любойчун аьлча санна, иштта ламахь Ӏаш болчу нехан хила хир ду, чкъарш шаьш боьлхуш лаьтташехь, бӀаьргаца уже дукхахьолахь и беккхий гӀуллакх доцу дела, куьйтӀахь деш, даим стройкаш еш ю, стройкаш а иштта оцу чкъаршех тӀе-тӀе-тӀе доьхкуш, гашца йоьхкуш ю, еш ю, уже и гӀуллакх, и болх карадоьрзий оцу хьегар тӀехь. Ӏемаш ма ду цхьа хьуьнар, оцун пхьарал хьуьнар Ӏемаш ма ду цхьа, дуьйш хьал мел кхуьуш долчу бераллехь. Дуьна тойш болу, герга болу тӀулг герге буьллуш, герге буьллуш. И сурт бӀаьргаш уже психика уже автомат, инстинкт дӀайолуш ю зрительный. Яъни, шаьш лем юккъахь оцу материал юккъехула лелашехь, эрна ког ца баккха бӀаьрго хьалоций, кучка йой тӀаккха и кучка дӀаяхьий, шайн гӀуллакх дешахь. Шайн дерг оцу тӀехь ма ду дукхахьолахь. Сан машинаш дӀа раскататься деш, хӀара деш, дӀа деш, и гӀуллакх ша дерш. Цхьана дийнахь баттахь иза гӀуллакх далуш иштта. Хенаш ма ца хилуш. Каждый работал и шаьш мел дечу хӀуманна тӀехь цхьа общий гӀуллакхана долуш долу хӀуманна автоматически массара а гӀо иштта гӀо леладеш. Хьанна барз бой иштта чкъарш. Белхи хьагулбеш, белхи беш. Как автоматизированная система иштта Ӏаш тайпанаш хилла, юрт ойлаш хилла. Ойлаш, кутанаш, муххале, отанаш. Мерза, мерза Ӏаш хилла, мерза, мерза Ӏаш хилла нах. Мел долу хӀуманна пайденна долу хӀума сов ца долийча. Норма леладеш, массо а хӀума. Иначе ламахь. Оцу хенахь совгӀатне теш хила долуш. Не выжить. Адам баьрча дахлур дац. Вовшашка марзо йоцуш, Ӏедал доцуш, гӀиллакх доцуш. Нохчийн агӀор хьо йоцуш, хьа йоцуш. Хьо боцуш. Иштта олу, хезачу маттахь кхечу без. Хьажал нохчийн маттахь, хьажал нохчийн маттахь. ХӀинца ингалс маттахь womb олу цунах. Муха? Womb, womb олу. Woman дуй, зуда бохуш йолу начало юй дош. Вот woman ю. А иза маттахь womb олу. Ка бохуш долу, ка бохуш долу определение по новкъан нийса йогӀун. Абу Кирилл, оцу Золкин сехкан видео хьажарий тӀехьара? Кхо видео ю цуьнан дӀа хьалхе яьккхина, иза кхозлагӀа видео ю тӀехьара. Нохчий буьйцуш. Ка. ХӀун ду цу чохь? Иза ЖовхӀарс дийцинарг шайна тӀекхаьчча бохуш, и тӀаккха вай нохчий республика Нохчийчоь лаьцна, Ичкери аьлла маца кхолладелла. Ну, исторически хӀуманаш нийса ма дарра хьадуьйцуш вара иза. Ну, вай поддержать ца дара, олу цо, вай поддержать ца дара, он уже признаёт, ца динера дуьнено, поддержать ца дира, хӀума ца дира аьлла. Тоже важная тема. Золкин или Карпенко? Золкин, Золкин. Владимир ву, Владимир ву, Золкин. Вай передача яккхар, доккха хӀума ду цо яккхар. Перечеркнуть до, дуккха нехан кхетам цо хуьйцу. ТӀаккха оьгӀазвахана волу нохчий, ахчана, оьгӀазло дӀаер ю украинцаш, кхеташ дуккха комментареш хӀума йоьшучений. Всё равно цхьана хӀуманна тӀе дахка дезаш ма ду вай, хӀуъа хилла яхьа иза. ТӀаккха тем более хӀара цхьа оппозици, хӀара Кадыров агӀор болчаьрца цӀера чӀогӀа и меттах доккхий цхьа вай цӀарах, вай дуьйцуш санна нисдо иза, нохчаш луьйш вуй, хӀара дуй, важа дуй, хӀорш цхьа а нохчий бала а болуш, наоборот, гӀазкхашка а болу леллачара, цхьа вай агӀор долуш санна, иштта и хӀума дац, это украинцал юкъаметтиг йохо иштта мел къахьоьгуш ма хуьлий, тӀаккха. Цо и аьлла дика ду-кх иза вай передача а яккха. ХӀокхеран къамел ца дайта а дуй кхаьрга. И хьагарехь хӀинцалц бала ца хилча дара ду церан, хӀинца тӀаьхьа кхиъна. Ма-дарра вадуьйтуш вара иза. Церан вообще цхьаьнниг бала бан а ма бацара цу хьайна. Дуккха нохчий ма бацара бала, ма-дарра признать дан ма деза вай, дуккха нохчий ма бацара бала. Тахана боций гуш ма ду вай. Украинций хӀун бала хир бу нохчий ойлича? Нохчий шайн бала а ца хилча, цхьа Украине хӀун бала хир бу? ТӀаккха украинцаш баьхкина, тӀом бан а баьхкина, нохчаш бина, нохчаш дуьйла тӀом шайна сом делча. Но и хьалаьцна именно цунах цхьа мостагӀалла лело некъ кхоьхьучул аьлла, хӀуъа далха, наоборот, и ца дуьйцуш вай хӀокхаьрца. ХӀокхарах ца хилха, вайн гергарло хила меттиг ма яций. Я суьйлехь, я Ӏаьрбохь, я гӀазкхехь хир ма баций. И динца тахана шанс и ю-кх вай. ТӀаккха цхьа кхечарна луург ца дуьйцуш ду, наоборот. Цхьа цаьрца барт хир болу агӀо, вовшийн кхетар болу агӀо. Цхьа ца хууш, нийса ца аьлла хӀума хьалаеана, и дуьйцуш делчул, и Ӏадда а дитина, хаза аьлла долу дош дӀахьуш хилча бен гергарло хир дац. Конечно. Нохчий бац тахана бала болуш. Вай гуш ма бу. Нохчий бала болуш, нохчий леха везаш ву-кх хьан. Кхетам болуш. А украинцаш бехк бан, шу нохчий бала хӀунда бацара баха? Тоже как-то ца кхета со. Шайн хӀуманна бала боцуш хила бу-кх, гӀазкхий бу-кх шайн хӀуманна бала боцуш дуккха а. А может, тоже 5% цхьа жима ойла еш болу нах. Важа быдло масса. И Виталик мила ву аьлла вопрос дахьийтина аса оцу гуьржий блогерга, дац, Виталик сурт дӀадахьийтина аса, иштта Виталик мила ву, хьаделлур дарий аша аьлла, Кутаев цӀене. Хуур ду-кх хӀинца ответ ло цо. Дядя Миша тӀаьхье. ТӀаьхье кхиира. ХӀинца и хӀумаш ду, ши кхо вопрос ду-кх сан кхолладелла, ИбрахӀим, дац, и дяди Миша, Виталик вац, и мила ву, и гиний ван Виталик, хьагойтуш салам. Папа. Мила ву те, Виталик? Бусалба вош вуй? Хьуна гина яц, яц и? Василий мой суна, Виталик. Собар дала, аса лички чу ян просто хьажа. Ай, спискаш хьагойтуш, егге спискаш хьагойтуш, раз дала гучуелли-кх Виталик, цӀе хьайла. ДӀаяйна, Кутаев спискаш хьалаайча, раз дала резко дӀаяьккхи цо, да, ша хӀу гайтира. От Виталика хьаяйна депеша яц Москвара, ца хууш гучуяьккха. Витайл хила там бу бах. А, Витайл вуй те, бусалба вош веаний те аьлла бахара иза. Хир ю, цхьа Витайл егар. А, депеша ю хьаяйтина, дац, иштта, пометкаш иштта ма хуьлий церан, дац. Псевдоним Виталий. ХӀара нах хьаьжча, хӀара нохчий буьйцур бу-кх вай. Эцу исламский каналаш чу именно эцу чухула возиться деш хуьлу цхьаболу нах бац. Именно исламский. ХӀинца эцу стегехь, хӀинца и кхеталур вац кхин стаг. Больной человек. И бен цо хьалоцуш дац, и туьйранаш а дуьйцуш. Бохкуш болу нах бу, представь, мел дукха нах бу. Ма хала хир ду-кх цаьрца, хӀунда хаьа. Эцу нахана хӀун дийр ду? Кампания йолуш, январь бутт бу иза. 97-й. Яндарбиев университетехь вистхуьлуш, чохь хьехархой бу шорта, цхьаберш бу, йиш бу, тӀаккха студенташ бу. Царна хьалха шен предвыборный кампания дӀахьош ву иза. Царна хьехархочо хьала а гӀаьттина, хаттарш до-кх цуьнга. ХӀара вай нохчийн пачхьалкх, хӀинца вай меттахӀоттош ю, вай нохчийн хӀуманаш тӀехь хила езаш ю, светский хилар билгало ю, хилла ю, кхидӀа дӀаяха езаш ю. Йо, муьлхачу хӀуманна тӀетовжа вай уггаре хьалха хьаладаьккхина нохчалла хила деза вай цигахь бохуш, дуьйцуш ву и цуьнан важа шен трибуна тӀехь даьтташ ву. Иштта Европан тӀетовкъа деза вай, я ислам тӀетовкъа деза, я папуасашца дӀадаха деза вай, хьовшан беттош оцуш бохуш. Цхьа чӀогӀа хаза дика хаттар до цо цуьнга. И дуьйцуш даьтташехь. И цунна ца хаар ду-кх, и цу моментехь уже ах шо сов хан ю вукхо шен закон подписать дина. Уже хийцина конституци ю, хийцина уголовный кодекс ю. А цу нахана хууш дац-кх иза, хьехархой бу-кх уьш цигахь. Абсолютно понятие яц цара шайна деш долчун, дац хӀинца ойла йича. Нахана вообще хууш дац цара лелош болу кура. ХӀара тӀаккха жоп луш: «АхӀа, вай кху Далла дуьнен чу кхуллучу хенахь дуьйна бусалбаш дуй, вай кхузахь бусалба дин бен хила йиш яций», — бохуш, тӀаккха кӀур буьйцу цо цигахь. Делан ма кӀуре хьовзийра цара, масийна цӀе латийра цара вай Нохчийчохь. Иштта дера хӀуманаш. Цхьа дика видео шу йисана. Иза мел долу хӀуманна мах хадо безаш бу-кх. Да будет им земля пухом, эр ду-кх вай, и Хомейни тоже. И Яндарби Зелимху тоже будет земля пухом. Во имя всего святого Отца и Уха. ХӀинца Золкинца яьккхина передача Дудаев вистхуьлуш, нохчийн демократи бен мегаш яц олу цо. Только демократи. Цхьа шариат, цхьа бусалба дин дац цо дуьйцуш. Дера дац-кх. Аша ма-аллара, и дӀаваларца дӀабуьйлабелира кхуьш. Со ма кхаьрна вуьш дакъа лаьцна хилчи, сецца ца волу, хӀунда аьлча арабский эмиссар шен мел йолу план йош бохкуш ма бай. Я думаю, Дудаев мешал. Окей, хӀума чекх ца до. Дудаев дийна валахьара, хӀара хӀокхеран хӀумаш кегадойтур я Фатхи яги, и дӀаваларца меллиг меттахъелира кхеран хӀумаш юй. Цо кӀур кегабойтур бацара. Цо-м ца бах, цхьа шариат ца бах, жихад ца бах, бах. Нохчийн демократи бен подходить ца до бах.